Манан кыһынын сайынын бөх бөҕөтө тоҕоллор, туох мусор туох бөҕөтө. Ол иһин мында сыт унур куһаҕан буолар сайынын кыһынын. Ол иһин түннүкпүтүн олох арыйбаппыт, хайабаппыт. Бу дьиэҕэ манна олоробун. Кооперативная 12 дробь 2. Улуус хаһыата Эркээйи хаһыата сөптөөхтүк хайысхатын хамсатар эбит. Көҥүлэ оһох куталлара хайыллара бу общество уонна айылҕа, конечно, кутталлаах. Аллараа Бэстээххэ көһөн кэлбитим 25 сыл буолла. Ону ити телеграм-каналы улуус Эркээйи каналын арыйан бараммын мин ровно хаамар сирбэр скандинавскайынан хаамар сирбэр онно куһаҕан уубутун куталларыттан хомойдум аҕай. Ону туох эрэ миэрэ ылыллар эбитэ буоллар. Аллараа Бэстээххэ очистительнай станция боппуруоһун туруорсарга уордьаста быһылах. Биһи чисто бары Аллараа Бэстээх олохтоохторо, вообще Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо айылҕабытын харыстыахпытын наада.